অনেক দুঃখ পাই, অনেক সবাইলে ঋণ দে। 10 লাখ রুপিয়া ঋণ দে। होत्याउने काम भइरहेको छ, हेर्न सक्नुहुन्छ। Hai sakantikon da·alni gitalgipa video-ona changsatai rimchaksoamo. Andakgimin ripengrang, da·alo anga na·simangna ge·sa video-ko ra·bataiaha. Da·siba an·ching adita video-kode nikgrikna gita man·aha. Ian da·o Nepalo ian dakgipa obosta ong·a. Mai ong·achim an·ching Kristianrangko da·ode a·rikengahamo. An·ching batanggimin somairango ia Nepalo ong·gipa obostarangko nikaha aro ma·siaha. Aro iani gisepon an·ching Nepal a·songo obosta ong·gipana support ka·a aro ia kamrangko namen nika. Aro da·o ia Nepal sorkarina an·ching sakantian support ka·gijagipa dongjawa, support ka·gen. Da·o Nepal a·songo jean leader ong·e dilengachim, chief-ni kamko jako ra·e kam ka·engachim, binaba an·ching support ka·a. Indiba da·alo an·chingara bina support ka·kugenma, ma bini kosako an·chingara maikoba chanchigenma? Nepalni obostarangni gimin an·ching namen kusi ong·a. Batanggimin somairango bisongni kamrangko name nika, sorkari change ka·enbani ia gimikkon name kam ka·ani gimin kusi ong·chaka bisongni a·songna, indiba da·aloara an·ching Kristianrangko ian dake rakenga. An·ching Kristianrangni olakkiram gilja nokrangko nosto ka·enga. Aro an·ching Kristianrangni nokjamrangko pi·ruruenga. Grap grapenbani warchakaniko dakenga, aganchakenga, indiba manijaenga. Batesa uamangko doke satirang roenga. Ian dakgipa obostarang ong·enga da·alo. Da·o uamang mai dakgen? Uamang da·o bano donggen, aganan man·piljaenga bisong. Bisongko rikaenga. Je biapo bisong dongengachim, ua biapo da·o bisongko dongna on·jaha. Da·o bisong bachi re·gen, aganan man·jaengjok. Uni gimin ian dake an·ching Kristianrangkode gimik a·songon sinjetani kal·akani batrikrikenga. Haida an·ching Kristianrangde changsao maiba dakgipa obostao ga·akgenko niksona gita man·a. Skangnian an·ching knasona gita man·a. Kristianrangko changsao a·rikenggipa katta dongamo. Haida iarang ong·genko ine an·ching niksona gita man·a. Da·o nibo an·ching India-oba an·ching Kristianrangkode a·rikaia. Dingtang dingtang cholrangchi an·chingni Kristianrangni daka rikarangko nosto ka·aia. An·ching India-oba, da·o Nepaloba ian dakgipa obosta ong·enga. Uni gimin ripengrang, ian an·chingde maichi warachakgen, kali bia mangmangchisa an·chingde warachakna man·aia. Basakoba chanchi man·a. Bilsi jakchi warachako namgenma ineba chanchi man·a. Anga an·tangni gitade mo. Uni na·simangara mai dake nika? Da·alo an·ching ia Nepal sorkarina support ka·kugenma, ma mai dakgenma? Agana man·jajokmo. Uni gimin na·simangba aganate nibo comment-o na·simangni chanchiako mo. Da·ode na·simang chu·gimik video-ko nirangbo, jerangan nikaha, na·simang nina nangjawa, indiba jerangan nikkuja, na·simang nirangaibomo. Ia Nepalni obostako name nie ma·sina gita man·gen. De da·ode na·simang nirangaibomo. बालेन सरकारले मनोहरामा रहेका सुकुम्बासीको चर्चलाई पनि बाँकी राख्नु भएन र डोजर यसरी चलाइरहेको छ। एउटा मात्रै डोजर नभइकन यहाँ 4-5वटा डोजर ल्याएर चाहिँ चर्चमाथि लगाएको र आक्रमण गरेको हामीले दृश्य तपाईँले देख्न सक्नुहुन्छ। र चर्चमाथि यसरी उनीहरूले आक्रमण गर्दैछ, हेर्नुहोस् है। र यहाँ यो चर्च मात्र नभइकन सुकुम्बासीहरूमा भएका धेरै चर्चहरू भत्काइसकेको छ र भत्कने क्रममा छ। र सुकुम्बासीको हिसाबले कुरा गर्दै गर्दाखेरि यहाँ खोलाको छेउमा धेरै मठ मन्दिरहरू भेटिन्छ। धेरै मन्दिरहरू, धेरै गुम्बाहरू पनि छन्, बनाइदिइराखेको चाहिँ संरक्षण गरेको पनि छ। तर पनि चर्च चाहिँ किन भत्काएको? चर्च राख्दा केही बिग्रिँदैन, किनभने यो एउटा धार्मिक आस्था हो। त्यही कारणले गर्दा बालेनले गरेको यो कार्यलाई तपाईँले के भन्नुहुन्छ? तपाईँको विचारमा के लाग्छ? यसरी भत्काउनु ठिक छ या ठिक छैन? यो भत्काउनु ठिक हो या होइन? र यसले समाजमा भएका धार्मिक समुदायमा के प्रभाव पर्छ? र बल छ र शक्ति छ, आफूसँग पावर छ भन्दैमा यसो गर्नुले यो समाजमा के सन्देश जान, एकचोटि विचार गर्नुहोला। र यसै गरी अहिले एउटा गुम्बा पनि छ यहाँ। एउटा गुम्बामा पनि चलाउने भनेर त्यहाँका सोध्दै गर्दाखेरि त्यहाँको सुरक्षाकर्मीहरूले हामीले बताएका छन् र गुम्बामाथि पनि ऋण गरेँ सबैले। भत्काइदियो, म कहाँ जानु? बाहिर। अनि दुःख गरेर मैले स्कुलमा काम गरेँ, लेबर काम गरेँ, अनि त्यो घर बनाएँ। ऋणै ऋण छ मेरो। यो चर्च हेर्नु त कति ठुलो कम्पाउन्ड छ, करिब करिब यो 1 रोपनीको कम्पाउन्डमा बनेको यो चर्च चाहिँ अब यहाँ डोजर चलिरहेको अवस्थामा हामीले चारैतिरको अवस्था यहाँ हामी तपाईँलाई देखाउँदैछौँ। यहाँ यो डोजर भत्क्यो, भत्क्यो डोजर, यता, यता। यो डोजर लागिसकेको छ, यो चर्च। ल, ल, आउँदैछु, आउँदैछु, आउँदैछु। हेर्न सक्नुहुन्छ, डोजरले सुरु गरिसक्यो यो भत्काउनलाई। दर्शकवृन्द, यो 1 रोपनीको कम्पाउन्डमा लगभग लगभग यहाँ यो चर्चमा पनि डोजर पसिसकेको छ। भत्काउने काम भइरहेको छ, हेर्न सक्नुहुन्छ। यस्तो चाहिँ रहेको छ, हेर्न सक्नुहुन्छ। पुरै वाल भत्किसकेको छ, हेर्न सक्नुहुन्छ यहाँ।